Ша жайна даийтина шуна, шена чохь нийсо йолуш долу. Цундела Дала хӀокху жайнан чохь массо а хӀума дуьйцу вай дахар-вахарх лаьцна, стагах, зудчух лаьцна. Зуда муха яло еза, йитахь муха юьту, цаьршинна дов даьлча хӀун хуьлу. ХӀунда аьлча уьш хьо дуьнен чохь мел веха, дуьнен чохь лелаш хӀумаш ду уьш. Дала боху иштта, асхьабаша хоьттуш хилла Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, зударех лаьцна. Дала боху: «ويستفتونك في النساء». Хьоьга хоьтту цара зударех лаьцна. «قل الله يفتيكم», ахьа алахьа, АллахӀа деш ду шуна хьехар. Амма АллахӀа аьлла аьлча, хӀума тоъа дезаш дара. Цо бохург кхидӀа хӀуъа далахьа, иза тӀе а вирзина, кийча хила везаш вара, хӀун боху ахьа аьлла. Цо бохуш дерг хӀуъа далахь, жима хӀума далахь, доккха хӀума далахь, хьуна дезаш дерг далахь, хьуна ца дезарг далахь. ХӀунда аьлча Дала боху, масала: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах. Нагахь санна Дала: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах бохург и хӀун ду? ХӀора ийман диллина волу стаге кхойкхуш ву иза. ХӀинца хьаладогӀу хьоьга къамел догӀу. Хьоьги, хьоьги, хьоьги боху хьуна ас. Аьлча вайга хӀоранга Дала къамел ду деш. КхидӀа, ахьа ала ийман диллина болу нахега, шайн бӀаьрса ларде. Иштта хӀора боьрша стаге дӀаала, цо лардойла шен бӀаьрса. Хьарам дичу хӀуманах бохург ду иза. Цундела эхарт дийнахь нагахь санна и бӀаьрса лард ца динарг вари, цуьнан цӀе яьккхина цо эр ду: «Хьенехо, минех, ас хьоьга аят ма даийтинера, ахьа хьайн бӀаьрса ларде аьлла, ахьа хӀунда лард ца дира?» аьлла, Дала цуьнга жоп доьхур ду. Аьлчи, «يا أيها الذين آمنوا» аьлла аят диъча, хӀора ийман диллина волу стеге, хӀора ийман диллина волу зудчуьнга Дала деш къамел ду, хӀоранга. КхидӀа боху Дала стеганний, зудчунний юкъахь йолуш йолу меттиг юьйцуш. Кхузахь хьал муха ду аьлча, масала, цӀац хуьлу стаганна зуда ца езаш. Иза цхьацца неӀ лоьхуш хуьлу, неӀаш лоьхуш хуьлу и йита. Иза зудчунна гучуволу. ХӀунда аьлча хьалха санна кӀеда-мерза ца хуьлу иза, хьалха санна, масала, хьалхе чу ца вогӀу иза, хьалха санна и совгӀат ца ло цо, хьалха санна вела ца ло иза, хьалха санна цо йинарг ца юу цо, иштта кхидӀа. Доцца аьлча, цуьнан леларехь гучуволу-кх иза. Хьалха санна шеца кӀеда-мерза ца хуьлу. Масала, и зуда тишъелла хила там бу, къанъелла хила там бу. ТӀаккха цунна кхин зуда яло лиъна хила там бу. Нагахь санна и зуда خافت من بعلها نشوزا. И кхераеллехь, шен цӀийнан дас ша йитарна, Ӏадйитарна, أو إعراضا, я шех дӀаверза иза, فلا جناح عليهما, тӀаккха цаьршинна хӀумма дац, أن يصلحا بينهما صلحا, шайшинна юкъахь барт бан. И муха хуьлу боху? Цу зудчо цигахь кхета а кхетта, масала, алахь: «Хьажал, накъост, ша кхеташ ю ахь лелочух. Амма ша йита ма йита, шен хьакъ хьан ца делчи хӀумма дац цунахь, масала, шеца ахь буьйсанаш ца яхчи хӀумма дац. Я, масала, шена ахь нафакъа ца делчи хӀумма дац хьуна, коьртаниг ахь ша йитчхьана хьайн долахь йитчхьана, кхидӀа хьуна муьтӀахь йолуша, шега далуш дерг деш ша иштта Ӏийр ю хьуна», цо алахьа, важа реза хилахь, и мегар ду боху Дала. Иштта хьолашах цхьа хьал Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла, цо шен цхьа хӀусамнана, иза йоккха йолчу хенахьа, цуьнан хӀусамнанас аьлла: «Ша йита ма йита, я РасулаллахӀ. Шена йогӀуш йолу буьйса Ӏайшатан, радияллаху Ӏанха, дӀало, ша ахь йита ца йитчхьана мегаш ду хьуна», хӀунда аьлча цунна цуьнца ялсаманехь хила лууш хилла. Шена хьоьгара цхьа а хьакъ ца оьшу, хьан долахь йолуш хилчхьана аьлча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана ю аьлла шен и цӀе хилчхьана, шена кхин хӀумма оьшуш дац хьуна. Хьо ша волчу хьаэхар, ахь шена нафакъаш далар шена оьшуш дац, хьайна ахь лур ду, хьайна ца лур дац ахь. Шена коьрта дерг хьан долахь, хьан цӀар тӀехь хилар ду хьуна, ша ма йитахьара ахь, аьлла цо. Цу кепара дӀа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца барт бина, иза ца йитина. Цо ша ма йита боху, шен хьакъ хьан ца доьху, ма йита ахь иза, хьайна кхин зуда ялае. Шаьш шина эшшина барт бой иштта, мегаш ду хьуна и боху. Вуьшта а зудчун хьакъ дӀадала дезаш ду. Цхьа шеко йоцуш, цуьнан буьйса дӀаяла еза хӀокхуьнан санна вукхунна. Амма нагахь санна вукхо шена ца оьшу, коьртаниг ахь ша ца йиттичхьана олий, тӀаккха иштта а мегар ду эшшина барт бахь. «والصلح خير», боху Дала, хӀунда аьлча барт иза дика хӀума ду шуна. Далла гергахь тӀаккха хьо къилахь ца хуьлу, хьо жоьпаллехь ца хуьлу. «وأحضرت الأنفس الشح», амма шу кийрахь писалла гучуйолу шуна боху. Адам даиман пис ду, дуккха хӀума деза цунна. Масала, хӀара хӀума хазало цунна, хӀара езало цунна. ДӀа Ӏаьржча кхул хаза дорий хуьлу. ДӀа и езало цунна, хӀара йицлуш. Ткъа кхул ду кхидӀа хазо иштта аьлчи, хӀара тоьаш яра суна-м аьлла, цу тӀехь ца соцу иза. Эцу кепара дукха хьолахь божарий муха хуьлу, масала, жима зуда ялайо цо, юханехьа и къан ма лойцу. ТӀаккха юхана дориг, тӀаккха и яло лууш хуьлу, важа яло лууш, ловза лууш хуьлу дукха хьолахь. Иза хӀуманаш бакъдерг аьлча мегар долуш дац, и шайна и даг чу догӀуш долу, и цхьадолу хӀуманаш уьш охьатаӀаде. Ма хьайн даг мел догӀуш дерг дан ма гӀерта. Шу даиман шена гуш, хезаш, шу хьал хууш ма ву боху Дала. Цундела боху Дала: «وإن تحسنوا», нагахь санна шу хилахь шена Ӏибадат деш, шайна ша гуш волуш санна, хӀунда аьлча шуна ша ца гарха шена шу гуш ду, «وتتقوا», иштта зулам ца деш, хӀоранна шен хьакъ дӀа а луш шу Ӏаш далахьа, де аьлларг деш шайн ницкъ ма-ббу, ма де аьлларг дуьтуш шайн ницкъ ма-ббу, хӀусамненан хьакъ дӀа а луш, масала, элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух уггар диканиг мила ву? Шен доьзалехь уггар диканиг ву. ХӀинца цхьаволчунна муха моьтту? Ша хьажа и шад хӀоттийна чу вогӀучу хенахь иштта чу виъча а чӀогӀа стаг хуьлу зудчун хьалха. Хьая, охьайилла, дӀайоло, схьайола, мичахь ю хьо, мохь яьккхича ша чӀогӀа хуьлу моьтту. И чӀогӀа хилар дац, и хьуна лела ца хаар ду. ХӀунда аьлча и стаганна, и зудчунна юкъахь вовшийн ларам хила беза, вовшийн безам хила беза, вовшийн сий-пусар деш хила деза. Нагахь санна хьайола, дӀайола ахь бохий юьхьанца дуьйна, дуьххьара хьуна и Ӏад Ӏийр ю. Иза а доьзалхо гучуваллалц Ӏад Ӏийр ю, цхьаъ, шиъ, кхоъ. Юханехь ша орам мел тосу, хьуна юьхьанца лела ца хаар бахьана долуша, юханехь Ӏав, Ӏав бохуш хьуна и дуьхьал екар ю. И мегар дац, ахь еш ю цунах. Цундела юьхьанца ахь и зудчух хӀун дан деза? Ахь иза а лоруш, хьо цуьнга а лоруьйтуш. Велавала везачохь вела а луш, къажа везачохь къаза а къожуш, цуьнга ла а догӀуш, даиман дӀа а ца яьлла чехка дӀайоло, цуьнга ла иштта хила йиш яц, иза адам ду. Цуьнга ладогӀа а дезар ду. ХӀун хилла, керла хӀумма а дуй? Цхьа а виъний, ваханий, хезний, тӀекхетта эр дӀаделла хӀумма а дуй? Цу и цхьаъ дийца хӀуттур ю хьуна, хӀунда аьлча, масала, дийно сарралц чохь ца хилла. Цуьнга ладогӀа, 10 минот, 15 минот ло цунна. ХӀунда аьлча дийно сарралц хьо цӀахь вац, хьо цӀа веача ахь цуьнга ла ца доьгӀна, цо хьоьх хӀун до, масала? Ахь терго ян езаш ю цу зудчунна, ахь ца йина терго хьан йийр ю цунна? ХӀунда аьлча цӀийнан ден шен терго ю. ХӀоранна шен хьакъ ду цига дӀадала дезаш. Ахь цуьнга ладогӀа дезар ду. Лаахь ца лаахь, и зудчуьнга ахь ладогӀа деза, и йист хилийта еза ахь. 10 минотехь, 15 минотехь цуьнан шен бала хир бу, гӀайгӀа хир бу, сингаттам хир бу, хӀунда аьлча иза адам ду хьо санна. Хьо нагахь санна цуьнга ладугӀуш вацахь, хьо зуда ю, дӀаяьлла, чайна стаг охьаделчхьана яьлла ю хьо, бохуш, ахь дӀатоьттий? Ахьа цуьнан хьакъ дӀалуш дац, хьоьга Дала эхарт дийнахь жоп доьхур долуш хӀума ду иза. Ахьа иза лоруш яц тӀаккха. Хьайца охьа а хаийта, цуьнга хӀума а кхаллийта, и йист а хилийта, хьо вист хила. Мегаш долу хӀума дийца шиммо, дин дийца, дуьненан долу хӀума а дийца, ботт беза бух бийца, кхио деза бер дийца. ЦӀа далахь, Далла гергахь цӀена хир ву хьо, шозлагӀа далахь, шу шиъ даллалц цхьаьна Ӏийр ду. Дика, хаза, товш. И зуда яларх пайда бац, цунна хьо таг вуй, мохь ца хьекхархий, лета ца летархий, таг хилла лу шуна. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна къонах ва вац, хир вац. Амма Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударшах лета а ца летта шуна, тӀе мохь ца хьекхна шуна, тӀаккха дӀайоло, схьайоло ца баьхна шуна, цо шен хӀусамнаной лара а лаьрра шуна, сий дина шуна, пусар дина шуна. Шена чохь хӀусамнано йина йолу яам езахь, юуш хилла цо. Ца езча, Ӏад Ӏаш хилла и. Амма бохуш ца лазо, хӀара хӀун ю ахь йинарг? Хаза дика я мегаш яцара ахь, туьха-тух тоьхна я кӀезиг тоьхна, даим хӀара хӀума юкъахь ца баьхна цо. Алахь цхьа хаза ала, масала, цхьа кхана кхиниг ехьа, иштта-вуьштта, цхьа кхиниг езара суна, я дагайиънера суна, аьлла. Амма мохь ма хьекха. Мохь ма хьекха. Иза адам гӀиллакхехь хила дезаш ду. Зудчуьнца, деца, ненаца, лулахочуьнца, массаьрца. Ахь мохь хьаькхча, я хьо лечча таг хуьлуш вац шуна, я ца хьаькхча, ца лечча таг воцуче волуш вац шуна. Зудчух лечча таг хуьлуш вац шуна. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цкъа а хилла вац шуна. Цул совнаха, Ӏайшатан, Дела реза хуьлийла цунна, тӀе цӀе кхоьллинчу хенахь, зина дина аьлла. Цо хӀун дина? Цунна дуьхьал охьа а хиъна. Нагахь санна хьоьгара и баккъал даьллехь, Деле тоба де, гечдар деха, баккъалла АллахӀ къинхетаме ву хьуна, аьлла цо. А вай хӀун дийр дара? Ала йийна Ӏуьллуш хир яра, масала. Цуьнца дерг дӀадаьлла. Вай цул чӀогӀа ду, АллахӀ Делор дац. ЦӀаьллиг цӀа хир дац. Вай ша дерриге вовшахтоьхчи, цуьнан чо ниъ кхочур дац. Амма вайгахь и со боху хӀума чӀогӀа ду. Цхьа а мах боцуш хӀума ду иза, эца агӀор. Амма и сих ца велла, цо мохь ца екъна, цо боьха хӀумаш ца дийцина, Дала аят даийтина, и цӀанйина, цхьа шеко йоцуш, аяташ дахкийтина 10. Цо хӀун гойту аьлча, цӀа далахьа, сих ма ло, оьзда воцчу ма вала, гӀиллакхехь ма воху цкъа а. Оццул ирча хӀума тӀехӀоьттинчу хенахь а, Ӏайшатан, Дела реза хуьлийла цунна, цунна цӀе кхоьллина ирча хӀума тӀехӀоьттинчехь а, хӀокхуьнан хӀусамнана ма ю иза, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьажал, гӀиллакхах ца ваьхна иза. Цо хӀун гойту? ЦӀаьллиг цӀа ваха мегар дац шен хӀусамненахь, шен хӀусамненца, чохь, цхьаьнца эца гӀиллакхах. ХӀокхахь боху Дала: шу шайн зударшна юкъахь мел чӀогӀа гӀиртича а, цӀаьллиг цӀа нийсо царна юкъахь ялур яц. Шуьга цӀаьллиг цӀа ялур ма яц бохуш йолу нийсо, иза дегнашца ерг ю. Амма тӀехула нийсо ян езар ю. Нагахь санна шиъ, кхоъ, йиъ зуда елахьа, царна массарна цхьатера ахча дала а деза хьан, ризкъ дала а деза хьан, коч эца а еза. ХӀокхунна эццахь царна вукхарна а оьцур ю ахьа. Цхьанна эца а оьцуш, вукхунна ца оьцуш Ӏа, Дала хьоьгара жоп доьхур ду, Ӏазаб лур ду хьуна. ХӀунда аьлча хьо нийсо еш вац. Мила валахь шен шиъ хӀусамнана йолуш. Амма цхьанна нийсо ца йиний цо, эхарт дийнахь и вогӀур ма ву шен цхьа агӀо охьа а боьжна. АгӀо охьа боьжна хилча, муха хир вара хьо? Муха ахтаг ву-кх хьо? АгӀо охьа а боьжна хир ву боху хьо, хьайн ши зуда елахьа, дуьненан хьесапе ахь цаьршинна юкъахь нийсо ца йинехь. ХӀокхунна коч эццехь, цунна коч эца еза. И кегий хӀумаш дац уьш. Уьш даккхий хӀумаш ду уьш. Делан ахкамаш ду уьш. Цаьрца ловза мегар дац. Цаьрца ловза мегар доций маца хуур ду хьуна аьлча, эхарт дийнахь хьан ма виъна. Ша ца йина йолу нийсо цигахь гучуер ю цунна, цунна Дала дагайоуьйтур ю иза. И жима хӀума муха дац хьуна аьлча, хьан таханлерчу дийнахь шиъ хӀусамнана ю боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьанна ахь нийсо ца йиний, эхарт дийнахь хьайн цхьа агӀо охьа а боьжна вогӀур ву. И текхош. Ойла сурт хӀоттий, айхьа и мел ирча хӀума ду. Аьтто берш я аьрро белш охьайоьжна ю хьан, текхош ю хьан. И охьайоьжна бохург ду, хьан тӀаккха лозуш ю иза. Хьуна лазар ду цигахь, хьуна кхачамбацар ду цигахь, хьуна хала ду цигахь. Иза эршо ю иза. Цундела эцу хӀуманах Деле ша ларве бохуш хила везаш ву даиманна. Я ахь ялийнехь цуьнан хьакъ дӀало, кхаба ма езара и кхаба. Амма хьо иштта кхобуш ваций, и паргӀате цо шена кхин цхьа неӀ лохур бу, кхин маре лохур ду цо шена. Я амма ахь я са дӀа ца хоьцу, цуьнан даьхни долу дела, я цуьнгара цхьа хӀума оьшу хьуна, я цунна хӀуьттаренна. Хийла тӀедохьу хабар, хийла тӀедохьу хӀума, ас и юьтур ма яц цуьнан хӀуьттаренна бохуш. Ца юьтуш, 5 шо даьлла а ю зуда, 3 шо даьлла а ю. ЦӀа дӀа а яхийтира цо, я цуьнах схьа а яьллина шен зуда ву ца йо цо цуьнах, я йитина и паргӀат ца йоккху цо, мо кхечанхьа маре гӀур яра и шиъ. Ша шуна Ӏазаб лур ду, ма моттийла шуна, уьш кегий хӀумаш ду, уьш даккхий хӀумаш ду шуна. Шена гергахь уьш даккхий хӀумаш ду шуна, ша шу дуьтур дац шуна жоп ца доьхуш, боху Дала. Ахь уьш лардахь, хьуна ялсамани хир йолуш, Ахь уьш лар ца дахь, хьуна жоьжахати хир йолуш хӀумаш ду хӀорш вай дуьйцуш дерш. ХӀорш кегий хӀумаш дац хӀорш. Я ялсамане хьалаволу, я жоьжахати охьаволу хьо. Хьайна лиъча деш, ца лиъча ца деш хӀума дац иза. فإن الله كان غفورا رحيما. Баккъалла АллахӀ ва ма ву гечдеш а, къинхетаме а. Гечдеш ву иза, аша лелийна долу хӀуманна шу дохко а девлла, Ӏад ахь. Къинхетаме ву иза, аша нагахь санна тоба дахь. Шаьш харцо лелийнехь, кхидӀа ма лелае.